Kumpasudung Mising Jigathon sok kampon. So silo ngoluk Mising réngam sok légapé lenai biné. Boga médok bí sékan, bí okolokkan. Bí kapiné ngaso daralo dunggela, réngam sok légapé mimagém mokan so dagém apurung masa video sé kian dengopé lukan kapurung, ngolu baje ko deri mapé, silokké video sém kampula. Boga médok mé 1951 February do, Obonori Bati médok dolu dotaga. Bík abudok aminém Lobiram médok, odokké anédok aminém Osoki médok émtagai. Boga médokké aro aminé Mohananda médok. Émdaggomsin bím dolung odokké kérang kétak dok takamé Boga médok émnapak kindagai aru gokdagai. Boga médok bí bojeko porimanggom under matric idaggomsin dolung odokké takam sok apé dupé lagidan. Édém kinna koka dokké boi bí social service agérém aipé mébodagai aru gerbomna gídungai. Odok akamípé Boga médok bí football player asin, bí football émsin khelila aipé mébodagai aru aipé kheli dungai. Odokkésin Boga médok bí mimak ager gerkamípé gerténgílo drama émsin mébola drama émsin idungai. Drama inamlosin bí amin kadungai. Odokké Boga médok bí 1975 do Dalimi mé yamnépé langka. Dalimi ké logotlo ao anyiko odokké omé anyikosin ojonsuka. Boga médok bí sé mopí sokké édílo odokké kapila gíkangkun? Boga médok bí buluk dolung MMK Mising Mimak Kébadok Vice President ai, kébang abu goi. 1995 do Okhom migomé Misingém MAC dém biyé émna lusangka. Émdaggomsin risu kamapé pak biyé émna, boundary kamapé biyé émna, Mising TMPK, MMK, TMMK ngolu kapésin édémpé torik sumayé émna ajéng jénam agérém isabomka. Édé airí do Lokinath Panging ké igulki MADC, Mising Autonomous Demand Committee émna committee ko lengkang. Édé committee dé Mising Bané Kébang odokké Okhom migomém rusugela MAC dém torik suyé bulu, édé Bané Kébang do larik suyé émna rusugela 32 né Mising Bané Kébadém 21, 22 odokké 23 April do Bilmukh do bayé émna bulu lusangkang, odokké celebrate agérém ibomkang. Édé ager kídídém karik sulamala, Mising TMPK, MMK, TMMK, dolu dolulo kébangém banggela ajéngém jébomkang. Odokké 21 April rodokké 60 hour kopé Mising dungko area ngém bondom gukonangka. Odokké 10,000 kopé TMPK, MMK, TMMK lok igulki Bilmukh Bané Kébang lotta do ajéngém jéngkapíka. Odo police CRPF bí ajéngém jémoma émna, kapila jémomain émna lukamínsul dudak do Bharat Chandra Narahké igulki Congress taniyé TMPK, MMK taniyém tukun matchuk bomna démkamínsukapé gígalo poristiti dé aipé aimala police CRPF bí lathi salona ito, odokké guli salonangémsin ila Boga médok odokké Noresh Taid bí oddung sé mopísém mégela gíkangku. Odokkésin kasum Mising taniyém pagla, guliyé pagla supaksin ngoluk taniyé lésu lébéné dung. Boga médok bí ngoluk Mising réngam sok légapé angkila lenai biné. Loit Anjana Pegu odokké Noresh Taid bísin ngoluk Mising réngam sok légapé angkila mimang mokolo lenai yém bito. Odokké sémmípé noluk ayangko patíla dumílo apéna air do buluk akumsin sé Mising Education sokki lukan biyeko odokké takamé ainam aimangko lukan bilangka, ang asinko tolik langka émna takam nopé kumpang gela silokké video sém sogolok médubo, saipé Mising réngam irui.